nĩkwatia nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Steven Mwema, na nĩ saa sya kũnengelelya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩ matukũ 10 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Karibu na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsyĩ wa wokili Kyalo Mbobu, ũla ũnaathiwe na kũawa ĩyoo, kwenda volisi ĩkĩe mbĩnĩ ala manamũaie. Mwĩĩ wa mũtumĩa ũla ũkwĩsilw'a ta wooaiwe na kũthikwa nĩ mwanake Mwingĩ kũvukũwa. DCP kũtangaasa ndeũngamya mũteti kũkitĩa ũ-MCA wa Mumbuni North yathũkĩa kyama kya Wiper. Na ekali ma Mang'elete kũthũa kambuni ũla ũkwenda kwĩnza mavia measya ũetete mũisyo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu. Na ĩndĩ nenda kũmanyĩthya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkũlĩtye, nũkwona ĩtambya ya ngwatanĩo ya ũlei ya kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa maũsakũani manini ala mokĩte nĩyĩũkũmanenga ũsindi? Nũkwona ĩtambya ya ngwatanĩo ya ũlei ya kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa maũsakũani manini ala mokĩte nĩyĩkũmanenga ũsindi? Ũtũmani waku likya kwĩsĩla 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Na yu twambĩĩsye maũvoo maitũ. Mũsyĩ wa wokili Kyalo Mbobu, ũla ũnaathiwe na atiwa nĩ thayũ kwĩo kĩsionĩ kya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwenda maovisa ma volisi makatĩĩe kwĩka ũkunĩkĩli na kũmekĩa mbĩnĩ ala manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. Maineenea mũsyĩnĩ kwoo kĩsionĩ kya Maianĩ, Kĩlome, kaũntinĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ nyinyia wake nĩmamũweta Mbobu ta mũndũ ũnendete mũuo. Angelina. Maineenea mũsyĩ kwoo ngalĩko sya Kĩlome, ũkamba wa Makueni, andũ ma mũsyĩ matongoew'e nĩ inyia wa Kyalo, wokili ũla ũkomanie na nzangili na kũawa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩmaweta kana kĩkw'ũ kyake nĩkĩmakũnie vanene. Maimũweta wokili Kyalo ta mũndũ ũtanaĩ na maũndũ maingĩ kana ũtonya kũmũkosea mũndũ. Na Kyalo ndiye mtoto wangu ya pili. Na ni mzuri, anifanyia mambo mazuri kila mahali. Na nimefanyika sana. Na nimeomba serikali inisaidie kwa hii mambo. Yeah, mimi hufanya kazi Nairobi na nilijua juu ya kuaga kwa ndugu yangu kupitia kwa social media, na nilipojua nikiwa City Centre, nikatoka, nikakimbia Lee Funeral Home, mahali ambapo mwili wa ndugu yangu umehifadhiwa kwa makafadhi ya Lee Funeral Home. Na hapo tukashughulika tukiwa na marafiki na watu wa kanisa na colleagues, professionals. Mwili ukahifadhiwa vizuri. Nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla kwĩ maovisaa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ nĩ kana kũmanya ala manamũaie mwana woo. Na sisi kama kijiji tumehuzunika. Saa hii tukiongea, tuko na mama ako na huzuni na ni mzee, na ni hali ya kutatanisha kwa sababu huyu mtoto kama watoto wengine alizaliwa boma hii, alizaliwa hapa huko kwetu, village inaitwa Kaumo, Maiani, Mukaa subdivision. Mimi kama mzazi niko na huzuni kwa sababu tumepoteza mtoto. Nilipofika Lee Funeral Home na mwili wa ndugu yangu ukafikishwa pale, niliuliza nikaweze kuona mwili, kuview mwili wa ndugu yangu, na nikaona alikuwa na alama za risasi kadha, hatujajua ni ngapi bado, kwa sababu postmortem haijafanywa bado, upande wake wa kulia, wa shingo, upande wa kulia. Wahuni walivunja kioo cha gari yake na hapo ndipo alipata nafasi ya kupenya ndani na kumpiga risasi hizo ambazo hatujajua zilikuwa ngapi na kuchukua uhai wake. Kyalo alikuwa mtu ambaye hakufanya controversial cases na alikuwa a true professional, a very committed professional, na mtu ambaye hakika alikuwa wa kujivunia kwa the legal profession. Ĩngĩ yu nĩmakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana syĩko sya mũthemba ũũ nĩsyavikĩĩa kũũngamw'a nĩ kana kũsianĩa wasyo wa mũthemba ũũ. Lakini mimi kama mzazi, tumehuzunishwa sana kwa sababu mtoto akitia bidii na hana ripoti yeyote ya kuwa alikuwa mtu mbaya, tunasikia huzuni kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa na msimamo. Hakuna siku moja alisemekana alikuwa ametenda mabaya ama ameiba ama alikuwa involved kwa corruption. Kwa hivyo tuko na huzuni. Kama mimi, mtoto wangu wa kwanza ni chief magistrate. Hata mimi niko na wasiwasi kama mzazi ya kwamba mtoto akitia bidii na watu wampangie kumuua bila idhini, inahuzunisha kama mzazi. Kyalo Mbobu na ũla ũnaĩ wakili nĩwawetete ũnaĩ wa kwĩkwatw'a na ũla ũthũkũmĩte kwa kĩlungu kya myaka mbee wa 30. Kyalo Mbobu alikuwa wakili wa kutumainiwa. Amefanya kesi nyingi, miaka mingi, kama miaka 37, na amefanya even landmark cases. Kyalo hata aliandika kitabu cha The Law of Evidence. Kyalo amesomesha University of Nairobi miaka mingi. Kyalo alisomesha Kenya School of Law, na mnakumbuka pia alikuwa chairman wa Political Parties Tribunal, na ni mtu ambaye alikuwa wa kutegemewa sana. Ni mtu ambaye amefanya mambo mengi, ni mtu ambaye hakika the legal fraternity wamempoteza, mtu wa kutumainiwa. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ĩseso ya kũvukwa mwĩĩ wa Ngũi Ngunza nĩyatwaiwe mũsyĩnĩ kwake Ngũũnĩ Thokoa, wodinĩ ya Kyometha na Mwingĩ West, vala Ngũi ũkwĩsilĩlw'a ta wooaiwe nĩ mwanake kwa ĩsyĩtwa Mũsee Ngũi mbee wa myaka 2 mĩthelu na amũthika mũũndanĩ kwoo. Nĩ ĩseso ĩla yatwaiwe nĩ maovisa kĩvathũkany'o ma silikalĩ mevo ma DCI Homicide, vala mwĩsilĩlw'a ũũ ũla ũnekiwe mbĩnĩ syumwanĩ ilĩ nthelu woonanisye vala ĩthe ũthikĩtwe. Nĩvo ĩseso ya kũmbũa mwĩĩ ũũ yambĩĩiwe, vala mavĩndĩ ma mũtũtia maumbũwa na ũkunĩkĩli wambĩĩw'a. Lina. Kwĩanana na andũ ma mũsyĩ ũũ nĩ kana kwĩ mwakanĩ wa 2023, Mũsee Ngũi ũla nĩ mwĩsilĩlw'a wa ũaani amatavisye ĩthe wake Ngũi Ngunza ũla nĩ mũtũtia ta waendie savalĩ na vala kĩthito kya kũmũmanza kyakũnie ngũka. Na Ngũi nĩwaaie mwaka wa 2023. Na yĩla twambĩĩe ũmũmanza, nĩtweethĩie ona vai kĩndũ tũũkwatya, nũndũ vai vandũ twaatavw'a ona vanini ũtonya kwĩthwa onekie. Nũndũ kuma kwake vaa mũsyĩ aĩtye, kana ũla ũndũ twatavisw'e aĩtye, ve vandũ wathi nũkaokea mũndũ, na atia syana syake, sya nzũkũ syake mbungu, nĩ kana ikamũtutĩa nyũmba. Ĩndĩ kuma ĩvinda yu, tũyeesa ũmwona na tũyeesa kwĩw'a ũndũ wake. Yu mwanae ũla mekalaa nake, nũndũ kĩveti kyake kĩyatwaa vaa mũsyĩ, kyekalaa kwoo, kyaĩ wendo Kĩkamba. Nĩwe mekalaa nake, nake mwanae ũsu, kĩveti kyake nakyo nĩkyetiwe. Kwoou no nzũkũ syekalaa namo. Ĩtina wa ĩlungu ĩnini kuma ĩthe ũa, nĩwakwatĩkanie na ĩvĩtyo ya kũmũvukya na kũmwĩkĩa ĩvu mwĩĩtu wake, na vala watorokie mũsyĩ. Lakini mwaka mũvĩtu, nĩtwakwatie report kana mwana waitũ Esther nĩ mũito, na yĩla wakũlilw'e atw'ĩka ĩvu yĩu nĩ ya ĩthe wake, ũla nĩwe Mũsee Ngũi. Na kuma vau Mũsee nĩwatolokile, na ambĩĩa kũmanzwa na twaripoti, na ĩtinanĩ mũsee nũnesie kũkwatwa. Mwĩsilĩlw'a ũũ yu nũnoonekie na kũĩkĩwa mbĩnĩ ngalĩko sya Matuu, na vala kwĩ suo wetiwe e ungu wa ũsesei mũvyũ na kwonany'a vala amũaa wathikie ĩthe. Ĩla chief na assistant chief mokie ũkunĩkĩla kĩndũ kĩu, mũsee nĩwatolokie na atoloka. Nĩndĩ ũnesie ũkwatwa ngalĩko ya Matuu. Ĩla ũnakwatiwe, nũndũ ripoti ĩsu nĩyalikĩte kana nũkũsuspectiwa nĩwe ũtonya kwĩthwa waie ĩthe, nĩwaetiwe vaa mũsyĩ na oonany'a kĩvandĩ kya ĩthe vala wavithĩte na ATM card. Na ĩndĩ oonany'a vala ũtonya kwĩthwa athikie ĩthe. Na nĩvavukũwa mũthenya wa ũmũnthĩ, na tweethĩa mavĩndĩ ala nĩ ma ĩthe. Akwatwa nĩwe ũnaetie ripoti kana kwa w'o nĩwaitavisye mwĩĩtu wake na nowe wooaie ĩthe wake. Na nũnokie na oonany'a vala wathikie vaiĩ mwĩĩ wa ĩthe wake, na kwĩ ũmũnthĩ nĩtwoona remains sya mũtumĩa ũsu vala wathikiwe. Andũ ma mũsyĩ ũũ maũweta ta ũkũno mũnene kwoo, ĩndĩ maũweta yu ngoo syoo ta syoona mũuo ĩtina wa kwona mavĩndĩ ma mwendwa woo. Yĩngĩ maũmĩenda serikali kwosa matambya ala maĩle. Ĩtambya yĩla yaĩle, na etha nĩvatonyeka, nĩmatetheesye syana, nũndũ mwa mũtumĩa ũsu wĩtawa Ngũi nĩwe weeyumĩtye kũsomethya kamwĩsũkũũe ketawa Angel Ndanu, kala ke Nzaũnĩ Secondary School, Form 4, nĩkakwatĩte afadhili ala methĩĩtwe maikatetheesya, lakini ona syana ila ingĩ, ve mwĩĩtu wĩtawa Esther, waĩle kwĩtha akwĩka mũtiani wa KJSEA mwaka ũũ, lakini e mũsyĩ akĩea mwana wa ĩthe, na ve na kamwana kanini ke grade 8 ketawa Milan wa mũsee ke sukulu. Kwoou nĩtũkũlya mũno syana isu syavĩthĩtw'e syĩkwate justice. Kuma wodinĩ ya Kĩometha na Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩtaanĩsye na maũvoo asu, tũthi maũvoonĩ ma ũteti. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kyama kyake kĩyĩthĩwa kĩyĩũngamya mũteti kũkitĩa wa MCA wa Mũmbũnĩ North kauntinĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa kula nini ila ikũtwaĩwe mweinĩ wa 11 matukũ 27. Aineena ĩtina wa ũmbano wa NEC wa kyama kĩĩ, Gachagua nalũmĩĩlya ũtwi ũũ ũvikĩĩwe kumana na maũneenany'a mathanthau ma atongoi nthĩnĩ wa ũlei nĩ kana ũkwata mbau mũteti ũmwe ivĩlanĩ kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kĩnene kya kũĩkĩĩthya ũlei nĩw'o woosa ũsindi kulanĩ ii nthĩnĩ wa ivĩla kĩvathũkany'o ila meũsindana na ateti mwavulĩnĩ wa Broad Based. Benjamin. Mbũmbano sya ateti ma ũlei ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ syonekana kwĩthĩwa nĩsyambĩĩie kũsyaa matunda. Mbee nĩ kũkony'a mwolooto wa kũkwata mbau mũteti ũmwe ta ũlei ivĩlanĩ kĩvathũkany'o kulanĩ ii nini syũkĩte, vala kwĩ ũmũnthĩ kyama kya DCP nĩkyatangaasa kĩĩthĩwa kĩikwata mbau mũteti wa kyama kya Wiper Anthony Kisoi kwosa ũ-MCA wa Mũmbũnĩ North kulanĩ ii nini syũkĩte. In the spirit of collaboration and fairness under the united opposition and our resolve to unity ahead of the 2027 general elections, leading to the identification of one presidential candidate to face William Ruto, we have also agreed that we support the Wiper Patriotic Front candidate in Mumbuni Ward in Machakos County under the opposition banner. Ĩngĩ, kĩvĩla kya ũmbunge kya Mbeere ya ĩũlũ kũya kauntinĩ ya Embu, kĩla kĩetete muutĩa mwingĩ, UDCP ĩweta ta ũlei mew'anie kũtia kyama anyanya ũleinĩ kya DP, na mũteti woo Newton Karish kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ta mũteti w'oka wa ũlei kĩkũngũnĩ kĩĩ kya kũtata kusũsya mwanya ũũ, na ũla watiiwe wĩ mũthei ĩtina wa Geoffrey Ruku kũnyuvwa kũtw'ĩka minista silikalĩnĩ ĩĩ ya President William Ruto. We have agreed that DCP will support the Democratic Party in Mbeere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained for the party's candidate to complete a full term, and hence DCP has agreed to give support to the Democratic Party candidate and stand down our candidate at DCP. This decision has also been informed by the recognition that the Honorable Justin Bidan Muturi, the party leader of the Democratic Party, is a great leader from that region with enhanced capacity and undoubted leadership qualities to lead the Democratic Party into winning the seat. We shall therefore support the Democratic Party candidate and ask our members in Mbeere North to support that candidate from the Democratic Party. Ĩndĩ nĩw'o vo muutĩa wa ũlei ũkakũsĩwa kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Malava. Kyama kya DAP Kenya kya Eugene Wamalwa vamwe na DCP syonthe nĩsiũngamya ateti kũkitĩa ũyumbe kĩvĩlanĩ kĩĩ kũsindana na kyama kya UDA kĩla kĩvĩtĩte kũtũnga kĩvĩla kĩngĩ silikalĩnĩ. Equally, we have also agreed to support the candidate of the DAP Kenya candidate in Kabuchai and Chwele ward in Bungoma County. For all other elective positions, DCP shall field and mobilize fully to campaign, popularize and seek votes under our party ticket. As we compete, we shall respect our opposition parties in those regions, mindful that democracy is the preserve of every Kenyan. This consensus and agreement among the parties in the united opposition only applies to the by-elections. However, let me confirm that in the 2027 general election, DCP shall field a presidential candidate and other candidates in the 290 constituencies, 47 counties, and 1,450 wards across the republic. Maũnyuvani aa manini mavanĩĩe kũtwaĩwa matukũ 27 ma mwei wa 11. To strengthen our campaign machinery, NEC has today established a fully equipped electoral secretariat domiciled at the party headquarters. This secretariat will coordinate strategy, logistics, messaging, branding, and resource mobilization for our candidates. Kuma va kaunti Nairobi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee na ngewa ya mũthemba ũsu, kyama kya ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, kyama kya DP nĩkĩendee na ũkwata ũkũno kũya Mbeere North kauntinĩ ya Embu, ĩtina wa ũla ũkwenda kana manendaa kũũngamya kũkitĩa kĩvĩla kya ũ-MP wa kũu Mbeere North, Duncan Mbũĩ, na ĩtina kyaathana ũkwata mbau mũteti wa kyama kya DP kũthamĩĩa kyamanĩ kya Chama cha Kazi, kana CCK, kya ũla ũnaĩ mũtai wa mũsumbĩ Ruto, Moses Kuria. Mbũĩ ũla ũnaĩ anatangasa kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe kya Mbeere North na ta mũteti wĩyũngamĩe yu, eĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya CCK, vala ũnengiwe valũa wa kyama kĩĩ kwĩ ĩyoo sokonĩ wa Ishiara ĩsesonĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Mũsaũ. Kauntinĩ ya Embu, kyama kya DCP na kĩla kĩtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩkyakwata ũkũno nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe wa kĩvĩla kya ũmbunge wa Mbeere North. Ũu nĩ ĩtina wa ũla ũneeyumĩlĩte kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na tikiti ũũ, MCA wa ward ya Evurore Duncan Mbũĩ, kũtia kyama kĩĩ, na ĩtina wa kũema ũnengwa ticket nĩ kwondũ wa mũtetei wa kĩvĩla kĩĩ ungu wa kyama kya Democratic Party. Watu wetu lazima tukubali ya kwamba sisi wenye kura katika hii Mbeere North constituency, sisi ndio tuko na usemi wa kuangalia na macho yetu ni kiongozi yupi anaweza beba maono yake, maono yake inaambatana na ya maono ya community. Kweli ama si kweli? Lakini hatuwezi enda hii mkondo imeanzwa. Watu, mimi nimesema nasimama kivyangu. Na sikuji na kitu ingine, nakuja kwa jina la Baba, na ninakuja na hii kazi nimefanya nini? This track record is what I'm selling. Mimi nimesikia wale wengine tunasimama na wao, kila mtu anakuja amebebwa. Kana tiguo? Huyu amebebwa na huyu. Mwingine anabebwa na wawili. Lakini ukiwauliza, "Ni kwa nini mnabeba huyu? Msimwachilie atembee kwa miguu yake, tumuone ile kazi amefanyia mwananchi." I want to challenge them, niwaambie, mimi ninauza track record ambayo nimefanya Evurore kazi, ambayo nimeweza kulobby project za Evurore. Mbũĩ ũla ũnaĩ anoonany'a kũũngama ate na kyama kana independent, yu nũkwatie mũsyĩ mweũ wa kĩũteti ungu wa kyama kya Moses Kuria kya Chama cha Kazi. MCA ũyũ etũla mũtĩ DCP kwa kĩla ũkwenda ta kũmũvũthanĩa ĩtina wa kũlikĩlwa nĩ amwe ma atongoi. Because I have remained faithful to the cause of Christianity, nikiitwa niende kwa maneno ya oathing ya clan, ya mĩvĩrĩga, mimi nilikataa. Nikasema maneno ya oath ikae ka, na nikasema lazima sisi sasa watu wa Evurore, watu wa Mbeere North, watu wa Nthawa, watu wa Muminji, tukatae hii aibu tunawekwa na viongozi wengine ya kukuwa ati wanaenda mpaka Nairobi kusema ati watu wa Mbeere hawachaguani sababu ya vile kiongozi amefanya kazi, wanafuata mĩhĩrĩga, wanafuata clans. There's no doubt, my friend. That is a language of defeat I don't understand. And you go to my record in by-elections, it's clear. I mean, I'm not here to waste time. I'm not here to make a point. I'm here to deliver this seat, and most important, I'm here to handhold my brother here as he leads Mbeere people and to show him that indeed it is good to learn from people who have been there, who have the experience, and who have a track record as well. Moses Kuria ngalĩko yake nĩwamesũva ene nthĩ maketĩkĩle ũteti wa kĩ-mbaĩ, ĩndĩ kũkũna kula kwĩanana na agenda na ũtonyi wa mũtongoi wa kũtongosya. We are saying, ĩ mbere, ĩ mbere, Mbeere first. Not clans first, not parties first, not slogans first, not money first, not mirengos, not all those things. Mbeere first. This election must be about the people of Mbeere and their rightful share of development. It cannot be about, all other things must be secondary to that consideration. So my message to Mbeere people, please, when it comes to 27th, 6th of November, vote for Mbeere. It's not about Kivoi, it's not about Moses Kuria, it's not about Chama cha Kazi, it's not about DCP and all other parties. It's about the interests of Mbeere people. Ũũ ũkanie na ũteti mũvyũ, amwe ma ateti ma makuvĩ ma Gachagua, evo mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji, mayĩvĩta kũendeea mũkwata mbũĩ kw'oko. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũthi ũthyũmũonĩ, tũtendete ũthyũmũonĩ, nĩ ũlilikanie kũlyo itũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwona ĩtambya ya ngwatanĩo ya ũlei ya kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa maũsakũani manini ala mokĩte, kana nĩ ũmanenga ũsindi. Na ĩndĩ nĩngũsoma maũtũmani ma kwĩsĩla 23915. Wasĩtye Mũtongoi TV yĩ ũlei yaũngamya mũndũ ũmwe kĩvĩla kyu makosa kwakya nĩ Peter Wayata. Na ĩndĩ kasyoka ũkasya mũndũ ũngĩ, Mũtongoi TV yĩ nũndũ nĩmaendee na kũthũkũma ene nthĩ. Na ĩndĩ tũsonga na mbee, Mũtongoi TV yĩ kĩvĩla kĩu ũpinzani ũkosa kwakya tondũ nĩtũnaĩtwe nĩ kũkengwa nĩ silikalĩ nĩ Buda Katanga nĩ mũvea. Na ĩndĩ ũkasya yĩ, nĩkyũmanenga ũsindi nĩ methĩwa, nĩkwĩthĩwa nĩmekwĩthwa mamũkwete mbau mũteti ũsu, na ĩngĩ ethĩwa ena ũtonyi wa kũsinda monyuvani onthe ma kĩla vandũ. Nĩ Fidelis Mwendwa kuma Ngolunĩ. Kyama kya ũteti kyalea kũũngamya ũmwe woo nĩmekwosa kĩvĩla nĩ Kyalo Kĩthome. Nĩ Mazeras Mombasa. Nĩ mũvea, endeea na kũneena naitũ twĩthi ũthyũmũonĩ ndũkĩte. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ yaa yenekee. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 9 twĩ Kũtha Airview Guest House kwa kavĩla kũng'ethanĩsya na AIC Regional. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 1 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 12 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ. Na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyoka. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, MCA wa Tala, Jackson Ndaka, nĩwamwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo ĩũlũ wa kũkitana na ũlũsani vaa Kenya. Ndaka eweta kana nĩ ũndũ wĩ na makũlyo kwona masavu me ĩũlũ ma mĩtũmĩle ya ilovia nthĩnĩ wa ovisi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, o yĩla ene nthĩ mavinyĩĩwe nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ĩngĩ nĩwaweta katĩ wa ndongoi nene sya kĩũteti vaa Kenya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nowe ũte na ndoto kana ũte na ndono ya maũndũ ma ũlũsani, na ve waĩlu ene nthĩ maendee ũmũkwata mbau avĩndũe ũtongoi wa Kenya. Boniface. Jackson Ndaka aweta kana ve na wonany'o mwĩanĩu maũndũ ma ũlũsani maendee na ĩkũmbĩla nthĩ ĩno ya Kenya na kwĩkĩa mĩi kana mĩsingi mĩlũmu na ngelekany'o nzeo nĩ maũndũ ala maendee na ũkũsĩĩwa kwĩ mũtongoi wa nthĩ ĩno kana President William Ruto ĩũlũ wa masavu ma ilovia ila wĩthĩĩtwe aitũmĩa nthĩnĩ wa ndambũka syake, makoani ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya katĩ wa maũndũ angĩ mate na ũnĩko kwĩ mwene nthĩ. Na yĩimũ yĩla yĩendee na ũthĩny'a Kenya no yĩla yĩimũ ya corruption. Anenge wasisya mathangũ ũmũnthĩ nĩwona ndeke ya kuma vaa kũthi Ethiopia ĩ cost 1.8 million ĩla ĩnaendete na president. Ona mũkeka research yĩana ata, kuma vaa kũthi Ethiopia, vai ndeke yaĩle ĩthe ĩ cost 1.8 million. Printing ya mathangũ make ma State House kĩla mũthenya nĩ milioni 2. Controller of budget, nĩmũkwona mbesa ila syĩawa tĩkovaa daily kĩla mũthenya ũndũ siana. Na president, of late, nĩtũnonie e very active, ndokitana na corruption. Ko selective, ndambĩĩe ovisinĩ kwake, nĩ kana tĩmanye nũkũthũkũma wĩa ũla waĩlĩte kũthũkũma. Nũndũ ketha nĩ corruption, he should start cleaning his office. Nũndũ aĩle ũka publicly, akatwĩa nĩ ndeke yĩva ĩsu ya 1.8 million, akasyoka ĩngĩ akatũtheesya mathangũ aa maprintiawa ma 2 million nĩ mathangũ meva, nĩ kenda tĩmanye nũkũkitana na ũlũsani ndamini. Aendekethya vata wa kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya, aweta kana atongoi ala onthe mekũkita ivĩla nene vaa Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka no ũte na mavuku mathũku kana maũndũ ma ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Kwĩthĩwa kũvika vau mwene nthĩ avinyĩĩkĩte mũno nĩ ngalama ya kĩmĩkalĩle na ala me kĩvĩlanĩ mayĩsilya ĩũlũ wa thĩna ũyũ. Kĩla kĩngĩ twakombea the presidential candidates ila syũkĩte syĩtya kĩvĩla, evo na mwana witũ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwasisya nginya vu twavika, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka no ũtaawetwa na ũng'ei vandũ, ethĩĩtwe e mweũ ta vamba. Na wasisya nthĩ, nĩtwonie o the last 3 years vala nthĩ ĩvikĩte. Mũika attribute mũno mwasye kũtheea kwa mũtu, ayo natheeie nũndũ wa subsidized fertilizer. Kũka akaema ũnenga no, akanenga no fertilizer ya kũya makua ĩ, imbemba nĩsya. Mbemba ii nasiie nũndũ wa Ngai ũnatwendie mũno vyũ na atũnenga mbua adequate. Ona ngũlya athaithi makalika makanisanĩ, makavoya Ngai mũno, nĩ kenda Ngai aendee na ũtũnenga mumo wa mbua, nĩ kenda twĩthe na kĩmeu kĩseo, na kenda twĩthe na ngetha. Na kumana na kĩĩ nĩ kana kũnenga ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka vinya, Ndaka nĩwaweta kana no nginya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba mavete ngusanĩsyo ikonetye ũteti na ũtongoi, nĩ kana kũkwata ũtongoi mwaĩlu wa kũveta nthĩ ya Kenya thĩnanĩ ũla ũmĩkũmbĩlĩte. Na ndikũlya ene nthĩ ma Kenya na Ũkambanĩ w'onthe, tiekanei na siasa sya mũaanĩko, na kwa yu, ta kĩvĩla kĩla kĩ Mũmbũnĩ North, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, Akamba ma Mũmbũnĩ North, inyw'onthe tumĩle kwa wingĩ, na tũinenga kĩvĩla kyu tikiti wa Wiper, tũinenga mũndũ ũla ũkwete tikiti witũ wa Wiper, nĩ kenda tĩendee na ũmake mwana witũ strong, nĩ kenda wĩsethĩa nĩ tamũ front ta candidate strong avĩngane na mũsumbĩ ũla wĩvo. Nĩ kenda wĩsethĩa ũtalo ũla tĩendeka twĩ naw'o, wĩsethĩa ona Kalonzo ndai mesanĩ, nũkwete kula, easya ena kĩwango kĩĩ, nĩ kenda naitũ wĩsethĩa no apromotiwe na ala angĩ kana akasukumwa na ala angĩ, akatw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ekali ma ndũa ya Timboni mangelete Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmakuthũa kambuni ũla wĩvanĩie kĩkwĩnza mavia kwa nzĩa ya kũlivũa mavia ma kokoto na mbaluti kwalenĩ ĩsu ya Mangelete. Ene nthĩ asu maiteta kana mavinda ma vau ĩtina ala mbaluti syĩthĩĩtwe silivũwa Timboni ĩsu syetete maũkite manene kwa ũima wa mwĩĩ wa ekali ma kĩsio kĩu na kũũmĩsya indo, mĩtĩ, mboka na mĩtunda ĩla mavandĩte mĩũndanĩ yoo, vala nĩ mũisyo mũnene kwa masukulu ala me ũkuvĩnĩ na Timboni ĩsu. Mũlei. Nĩ kavindanĩ kala kambuni ũkusũasya maima aa 53 ala ĩnenzĩte mbeenĩ kwĩkĩa mbaluti na kĩw'ũ nzikayũnĩ sya kumya mbaluti ila mekĩie kwakyanĩ kwa Wakatatũ ũũ, vamwe na fertilizer wa ammonia kũlivũa Timboni ĩĩ kumya kokoto, ĩndĩ ene nthĩ maleana na ĩtambya yĩĩ matetalany'a itumi kauta. Kya mbee nĩ ngesi ila syĩkuma ĩsesonĩ yĩĩ kũũmĩsya ũima woo wa mwĩĩ vamwe na ũla wamanyĩw'a sukulunĩ wa Matangini ũla wĩ mita 100 kuma Timboni ĩĩ, kwatonga nyũmba syoo vamwe na sya sukulu ũsu, katĩ wa itumi ingĩ kauta. Sukulu ũũ witũ wa Matangini nĩwanangĩtwe nĩ mbaluti ĩla ĩtolekaw'a vava, na tũyaaona mũthenya ũmwe tĩsiw'a ũkesa ĩthĩa sukulu ũsu wakwa kuma mwambĩĩo nũndũ wamenekie kabisa, na yu ũkĩte ũkũnwa. Twĩthe twĩ useless ũkw'e piũ. Na kuma vau ithyĩ ĩtaleana na kĩndũ kaene nthĩ ĩtalea. Ithyĩ ĩtasya twĩkwenda. Na mboka ila twĩmĩte kũu kw'onthe twĩmĩte vaa Mang'elete, yĩthasya kuma Ilovi yĩĩ yonthe kũthi Mombasa ũu w'onthe. Na ithyĩ twĩ na imani na kĩndũ kĩĩ nũndũ ĩla kĩtoo kĩĩ kyookĩla na amini amwĩno yookĩla, ithyĩ twĩmanyaa yĩkanaa na imboka ata nũndũ twĩthaa tathelaa na mĩũnda yathelile. Na yu nĩtwĩkangĩte mbaa. Kyaina kyaĩ kĩnathi, kw'oko ũngĩ waĩtawa Ileli nũnaendie, na yu tamanya yu ĩta relax tambĩe nĩma tĩ tũnaĩma. Lakini yu vokie ũngĩ ambĩe ũvũlĩkya kĩndũ kĩngĩ na mboka sitũ sithele. Kwoou ithyĩ ĩtaleana ata katokoo tĩwĩtĩkĩla vaa Timboni. Ene nthĩ aa meteta kana ĩseso yĩĩ yĩvanĩwe kũtwaĩwa kya vinya kumana na kwĩtha mataĩtĩkĩlana nayo kũendeea kuma ũmbanonĩ wa kũmavinga metho ũla ũnatwaĩwe kyumwanĩ kĩvĩtu. Mĩtalatala ĩla ĩnaĩ kwĩthĩa yĩkĩtwe nĩ kenda wĩthĩe kĩrasya kĩĩ mavia nĩmakũwa, ti yo yĩatĩĩtwe. Kĩtumi nĩkĩ? Anene maitũ ala mekũya maovisinĩ, ta tiye ĩla vaĩ na nini, vaĩ ũmbano twaĩ naw'o Mang'elete, twoombanie Mang'elete, na twasa kwata komitii, ne komitii tũka kũũngamaa yo. Twĩsĩ tũũngamaa na kyaũ nũndũ ĩ serikali yatwathũkĩie, twasisya ĩ kambuni yo mwene ndĩthĩaa vo, tũka twĩthĩa tũkĩtosamya mĩtĩ. Ithyĩ twaleana kĩndũ kĩĩ, na tũyĩũkyenda ĩngĩ, na tũyĩũkyenda ĩngĩ, ũvoo wa Kwale yume Mang'elete. Contractor aĩlĩte kwĩthĩa okĩte vaa, onetw'e kĩndũ kĩla ĩkũseũvya na ũnene wa kĩla kĩũthũkũma kĩtonw'a andũ na tũteanĩwa. Ithyonthe tũikomana namo, tũeye namo, matũeye kĩĩ kĩ na vinya wĩana ata, kĩkũnaa kĩana ata. Ĩndĩ tũkaa kũthũrũmũkĩwa, wanakuja tu kuja na kulipua mpaka watoto wanaanguka. Sasa tuna shida kubwa, miti imekauka kwa sababu ya pollution. Pollution, miti imekauka kabisa huku area hii, na ilikuwa ni kazi, ni area ilikuwa nzuri, na miti imeoza, imekufa, matawi yao ni kwa ajili ambaye iko na vumbi kama kitu ingine. When you ask the chief, she doesn't know. When you ask the DC, she doesn't know. So who knows? Doctor Maurice Wambua nĩ ũmwe katĩ wa ekali ma kĩsio kĩĩ na ũla wĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũleana na ĩseso yĩĩ kũendeea nĩwaweta ene ianda onthe mainaakonywa ĩsesonĩ yĩĩ, yĩla nĩ mũisyo kwa ũima wa mĩĩ ya ene nthĩ, vaitũla mũtĩ silikalĩ ya Makueni na atongoi ma kĩsio kĩĩ kwa kwĩtha mathũkĩte mũisyo ũũ. Area ĩno andũ nĩmaũmĩte mũno, na maimaa mayaĩsolindwe kuma ĩla China yaumie vaa, na atongoi maitũ ala maĩ kĩvĩlanĩ kũkavika ona ũmũnthĩ ũũ. China kĩyũka vaa, atongoi maitũ maĩ kĩvĩlanĩ, ona ũmũnthĩ ũũ me kĩvĩlanĩ. Vaingwa ona mũthenya ũmwe maaĩkala nthĩ makasũanĩa ĩũlũ wa area ĩno. County government na maofisa mayo, we can say vaa twĩ na the most useless county government. Twaĩsaĩthwa nayo. Nĩkwĩthwa andũ asu maĩle kwĩthwa me vaa. Ngavana kĩndũ kyũka aĩle kwĩthwa me vaa. Iveti syĩtũ ka nĩsiũvuna ta mbũi. Na ngũkũ syĩsyaa. Na andũ makakw'a, angĩ makawa ndũũka. Na angĩ matekwona nthĩ. Mendete kwona nthĩ. Na vaitw'ĩka mũndũ ũsu ndaaĩsa ũkinya vaa. Na asya ena woni wa kwĩka nesa na ũlũngalu. Vaingwa woni wa kwĩka nesa na ũlũngalu. Vaa Doctor Wambua aiweta maĩsa kwĩtĩkĩla ĩseso yĩu kũendeea. Maima vaa vaingwa kĩndũ kĩendelea. Na nĩtĩamũie ta community. Tenda, ala nĩmeũlipwa, nũndũ twĩwie melipwa maenda. Na tũtekwenda. Tenda ũlipwe vau ĩũlũ wa mavia. Tenda vau ĩũlũ wa mavia. Kĩla mũndũ alipwe, nĩ kana nũndũ kaende. Gavana witũ nĩ wakili. Na ũndũ ndekwenda kũsika na andũ ma area ĩno ya Nthongo, ndekũsika namo. Ithyĩ ona itũ nĩtwĩsĩ kwosa hatua sya kĩsheria. Twosa hatua sya kĩsheria, na we will protect our people, we will protect our children, and we will protect the environment. Benson Maingi, ũla ũnaĩ mwene nthĩ wa mbee kũandĩka valũa kwĩsĩla loya yĩleana na ĩseso yĩĩ kũendeea, eweta nũkwĩthwa ĩthakya ĩkoani kotinĩ kũsiĩĩa ĩseso yĩngĩ ta yĩĩ kũendeea kĩsionĩ kĩĩ. Kanza nĩyalikile kĩsionĩ kĩĩ? Nĩyalikile kana ndyalika? Nĩyalikile. Nĩyalikile? Ĩĩ. Kwoou ĩmwawaie kanza? Vyũ. Kwoou ĩmwawaie mpaka asima? Ĩĩ. Kwoou andũ aa nĩ awau mũno, ĩĩ, na nĩtũkwasya andũ aa tũikũmenda vaa, na andũ aa nĩmathi vyũ. Na ũnĩ kwakya tene, nĩendete kotinĩ nĩngose court orders sya kũũngamya permanently wĩthĩe andũ aa maikasyoka ĩngĩ vaa. Mũtongoi TV kuma Mang'elete Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kwaĩlya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko na mĩkalĩle ya ene nthĩ kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkany'o wĩvo ũvandi wa mĩtĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ĩno aineena ũmbanonĩ mũnene wa atongoi kuma nthĩ syĩ kĩvathũkany'o ũla ũendee nthĩ ya Ethiopia mũsyĩnĩ wa Addis Ababa, vala waelesya kana onayo silikalĩ nene nĩyaĩlĩte kwĩanĩsya mawatho mayo ma kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũendeea kũthuthya mwene nthĩ kũvanda mĩtĩ mũno kwĩanana na mwolooto wa mawĩthyũlũlũko. Dan. Mũnini wa Ngavana Francis Mwangangi ndeneena ĩvindanĩ yĩĩ ya ũmbano ũla ũetete ene sianda kuma kona syĩ kĩvathũkany'o ma kuma nthĩ sya Africa, nĩwaelesya kana ve na vata wa maũndũ ala maneenanĩwa nthĩnĩ wa mbũmbano ta ithi makaatĩĩawa. I think every African government has had their climate change plan, which is supposed to be implemented. I want to urge Africans and the world, please let us plant trees, and let us not only plant but grow trees, as many as possible, so that we can fight these effects. And even to our farmers, I think we need to do smart farming, where we know we will be taking care of the environment. And taking care of the environment is to ensure you are not only doing farming, but you are also on the other side planting as many trees as possible. And those trees can also be trees that can also give you fruits, can also give you shade and the likes. And in the process, you will find you are addressing also this climate change. African Climate Summit 2 is coming to an end. And the call is we honor, I as a person, I as an African from Kenya, I need to honor my commitment to take care of the environment. Ĩvindanĩ yu nĩwaendeea na ũthuthya ene nthĩ, kĩla ũmwe ose wĩa wa ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na ũito, na kũtwaĩĩsya na kwa nzĩa ila itonyekana avande mĩtĩ na kũatĩĩa myolooto ĩla ĩnenganĩtwe. Presidents, we saw multilateral organizations like World Bank who came together to address this. But we are saying this commitment, every year in, year out, every month, every day, we talk about climate change. But when we discuss, whatever we commit, we don't go back and implement. Multilateral organizations, the countries, developed nations that actually pollute much, the countries that have ensured that climate change is the way it is today because of their much of the industrial works, manufacturing sector, developed nations, they always commit to ensure that they assist developing countries like Kenya, like countries in Africa, developing countries from Asia, and all these places. They commit resources, but when it comes to committing and ensuring the availability of those resources, these nations, they never adhere to that. Ũũ ũũka ĩvinda yĩla waelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana mĩtĩ nĩyavandwa na mawĩthyũlũlũko nĩmaendeea na kwaĩlw'a. Already kuma ĩla Gavana Wavinya walikile kĩvĩlanĩ ta gavana wa Masakũ, nĩtwĩthĩĩtwe twosete kũthũkũma kana kũkitana na effects sya mawĩthyũlũlũko maitũ very, very serious. No mwaka mũthelu, Gavana Wavinya watongoesye ene nthĩ ma Masakũ kũvanda mĩtĩ, na ĩkwonany'a kana agenda yake nĩ agenda ĩmwe katika ĩla ya Kenya na ĩla ya ndunia yonthe ya tũkitane na effects sya mawĩthyũlũlũko. Kwoou twauma vaa na twasyoka Masakũ, nĩngwenda mbee andũ maitũ tĩkakwatane ithyonthe, tĩendee ũvanda mĩtĩ, tĩendee kũsisya nĩ kyaũ tũtonya kwĩka nĩ kana wĩsethĩe twatetheka mũno ta kaunti, ta Ũkamba, na ithyĩ specifically, we ta mũndũ we wĩ weka, wĩtetheka ata, wĩkie ata, vanda mũtĩ ũmwe, vanda mĩtĩ ĩlĩ, ĩka kĩno, nĩ kana wĩsethĩe twasonga mbee. In Kenya specifically, we have a mission to plant 15 billion trees. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mavoo asu ma Dan metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ, na ĩndĩ nĩngwĩthĩa ngĩsoma maũtũmani maku. Nenda kwamba kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩũkũlĩtye nũkwona ĩtambya ya ngwatanĩo ya ũlei ya kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa maũsakũani manini ala mokĩte ta yĩũmanenga ũsindi, na ĩndĩ kwĩsĩla 23915 wasĩtye yĩ makalĩ kĩvĩlanĩ katambanga nĩ Jedida Kĩtui Nzangathĩ. Nĩ mũvea, nĩtwathi ũthyũmũonĩ, nĩ ithyĩ asu tũkĩte. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsuma. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Mũandĩki mũveanĩ wa ũtangaasi Stephen Saboke nĩwakaĩa kana silikalĩ yĩthĩĩtwe na mwolooto wa kũvata nyũmba sya ũtangaasi imanyĩthya sya silikalĩ. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu kũkonĩa mĩtũmĩĩle ya mbesa sya mwene nthĩ, PAC. Isaboke nũwetie mwanya nĩ mũvingũe kwa isese syonthe kũtetheka na matangaso aa ma kĩ-viasala. Eweta kana nĩ ũvathũkany'o na mĩao kũnengane imanyĩthya ii isesenĩ imwe na kũvathũla ingĩ, vala nzama ĩĩ ĩkwenda kũmanya ũndũ ilovia syĩthĩĩtwe siitũmĩka ungu wa silikalĩ kũtangasĩthya maũndũ mayo. This paragraph has not been addressed adequately. You have projected to collect a billion, if the figure is correct, and you collected 441. That is 41%, to be precise, of what you projected. What reasons, PS, do you have for the lack of realization of what is forecasted as a budget? The budget and performance of Kenya shillings 911,735,105, which represents 14% of the approved budget, was attributed to the delays stroke non-payment by MDAs for the advertising services rendered on their behalf by the Government Advertising Agency, the GAA. You know, because you can't just lament, PS. Are there mechanisms that have been put in place to see that the monies are paid? Are there letters, are there follow-ups, you know, not giving them to advertise again before it is paid? I mean, are there mechanisms to see that the monies are paid? We ensure, this day we insist that any MDA placing advertisements must make a commitment through an LPO or an LSO. That commitment now. Mechanisms to see that the monies are paid. Monies are paid. We ensure, this day we insist that any MDA placing advertisements must make a commitment through an LPO or an LSO. That commitment now provides an opportunity for them to pay at the end of the day, because once they commit an LPO, they have to pay. And number two, then, we now reduce more than 2 million shillings are not eligible to place advertisements in MyGov. That's a way also forcing them to look for a way of paying us. Is there evidence, and you say there's evidence, that before GAA, the cumulative government expenditure on advertisement was higher than it is now? Why exactly, or what informed? You want us to tell this committee what informed government not to advertise directly with the media houses? The government does not have any policy not to actually work or advertise with any media house. Government is for everyone. Government serves all Kenyans. And on the basis that any Kenyan enterprise or individual meets the PFMA and all the public requirements for procurement, they will then be eligible to actually trade with the government. It will be unconstitutional for anybody to even think about discriminating any agency, any company or individual in that respect. Na tũiminĩa, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakwata mavalũa ma ituĩ nyanya ila sya kũtw'a kũũngamĩa nthĩ syoo vaa Kenya mevo kuma Democratic Republic of Algeria, Hungarian People's Republic, Kingdom of Norway, People's Republic of Ukraine, Republic of Mexico, Republic of Uzbekistan, na kũngĩ. Mũsumbĩ Ruto nĩwetĩkĩla mavalũa ma ituĩ ii na kũmakũlya kũĩmĩa ngwatanĩo ya nthĩ syoo na nthĩ ya Kenya matĩe mĩao ayathana kũmakwata mbau. And speaks English, Serbian, Croatian, Mandarin, Portuguese, and is Kristina Radež, Ambassador Designate of the Republic of Slovenia. Our future cooperation will have a strong focus on resilience, green growth, green jobs, water access, sustainable energy, beekeeping, climate-smart agriculture. Both countries, as well as the European Union we proudly belong to, share deep concern regarding climate changes. We will together, bilaterally and multilaterally, address the environmental agenda, supporting efforts of both countries and joining the Green Path. Hungary regards Kenya as a key partner in Africa. In the past 10 years, relations between our countries have grown into a strong and dynamic partnership based on mutual respect and shared aspirations. We have laid strong foundations for cooperation in the political field, education, agriculture, and trade. Bilateral interactions on the highest levels have become regular and constructive since 2016, including the milestone visit of former President János Áder to Kenya in 2022. Mexico is committed to strengthening reciprocal high-level exchanges, expediting the negotiation of pending agreements, and convening without delay the fourth meeting of the Mexica-Kenyan Consultation Mechanism on issues of common interest. Your Excellency, Mexico recognizes your government's visionary leadership in contributing to the preservation of security and stability in the Horn of Africa and in other regions of the world, particularly to the multinational security support mission in Haiti, an endeavor widely acknowledged by the international community. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 132(4)(b) of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your country within Kenya's territory by fostering the bonds of friendship and promoting to the widest possible sense, within the law, the mutual aspirations of the peoples of our two nations. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa